Arranque de viernes negro en las principales bolsas europeas, que han abierto con pérdidas por encima del 3% por temor a las consecuencias económicas. Los parques del viejo continente, que ya han perdido en lo que va de semana alrededor del 10% de su valor, siguen la sangrienta estela de Wall Street, que ayer retrocedió cerca del 4,5% en medio de rumores sobre la posible llegada del COVID-19 a la ciudad de Los Ángeles. Algunas plazas han perdido de un plumazo las ganancias de todo un año. La misma tónica sigue en los principales mercados asiáticos. El Nikkei de Tokio perdió un 4,5%, al tiempo que Japón ordenaba el cierre de escuelas a partir del lunes y hasta finales de marzo. El mercado de Shanghái, el principal de China, retrocedía un 3,3%, prácticamente lo mismo que el de Seúl.